kita beragama tuh jangan jua anu tatak sabakas ja kita, jangan. Jangan karas. Nah, nang kaya tadi nah, caka pian membaca hadis yang tadi tih hanya sekadar modal terjemah aja, kada membaca syarah. Barang siapa kadada perkara ini yang termasuk dari agama, maka dilarang. Ingat situ haja, kada memahami syarahnya, kada membaca penjelasannya, iya kena karas banar tuh. Karas, maka karas sampai ka tahi-tahi. Nah, ini ngalihnya. Sampai ka tahi-tahi karasnya. Hah. Tahlilan kada boleh ja. Kadada di zaman Nabi ja. Han. Padahal tahlilan itu banyak banar dalil yang mempayunginya secara umum. Coba di dalam tahlilan tuh nah, ada membaca la ilaha illallah, disuruh kada kita baca la ilaha illallah, banyak dalilnya. Baca tasbih, makanan pulang. Siapa yang memberi makan di situ? Orang yang bahajat, yang mungkin, yang mampu. Nah, masuk dalam dalil at'imut ta'am. Nabi menyuruh nang itu beri makan. Nah, batu di situ ada baca Quran, suruh kada baca Quran? Disuruh. Bakukumpulan silaturahmi, silaturahmi disuruh kada? Banyak banar dalil yang mempayunginya. Nah, nintu. Nah, lain bakukumpulan badum. Nah, lain lagi kisahnya. Bakukumpulan badum. Maka membawa bini, yang laki badum, yang bini menghitung buntut. Nah, ini lain lagi kisahnya. Nah, jadi jar sidin, maka itu diterima daripadanya seperti memperbuat segala tempat sekolah. Nah, membuat tempat-tempat sekolahan, madrasah. Di zaman Nabi kadada. Kalau pang ada di zaman Nabi, MIN ja kadada. Madrasah Ibtidaiyah Negeri kadada. MIS, Madrasah Ibtidaiyah Swasta, kadada di zaman Nabi. Tapi sekarang perlu nintu. Dan kadada jua larangan untuk maulah nintu. Dan ada payung hukumnya. Arti payung hukum itu ada dalil yang mempayunginya. Maka gawi aja nintu. Kada apa-apa ulah sekolahan. Nah, walaupun di zaman Nabi, Nabi kada pernah maulah sekolahan. Nah, jadi mun dipadahakan seluruh bid'ah, kullu bid'atin dhalalah, seluruh bid'ah sesat, mah habisnya banyak banar sesat kita. Maulah sekolahan tuh sesat tak? Nah, padahal tuh amal jariah banyak banar anunya. Nah, dan mengarang segala ilmu, maksudnya mengarang kitab. Kalau pang zaman Nabi ada mengarang kitab, sahabat anu mengarang kitab, kadada. Kitab tuh satu aja di zaman Nabi, Quran aja. Nah, lalu kenapa zaman sekarang ada kitab-kitab? Karena itu dihajatakan. Karena wahini kita kada kawa memahami Quran. Nah, lain di zaman Nabi. Syarah Quran itu Nabi saikungan. Jadi sahabat nih handak memahami Quran cukup melihat Rasulullah, melihat gawian sidin, melihat hal sidin, mendengari ucapan sidin. Itulah syarah Al-Quran. Kada perlu berkitab lagi. Kalau sekarang coba kan kita kada berkitab, langsung baca Quran terjemah, sesat dan menyesatkan. Nah, udah musti aku ja kembali kepada Quran aja ja. Bungol aja kita. Pinanya bujur, pinanya padahal salah. Nah, bukan Qurannya yang salah, cara kita memahaminya yang salah. Jadi mun handak memahami nintu, memahami agama tuh nah, jangan kita kembali kepada Quran, kembalilah kepada ulama yang paham Quran. Itu yang bujur. Kembali kepada ulama yang paham Quran. Ulama ini berijtihad supaya kawa mudah, lancar memahami Quran, lalu diulah kitab-kitab. Nah, ilmu-ilmu Quran kayak ini, kayak ini, kayak ini, kayak ini. Nah, maulah-ulah kitab-kitab tuh zaman Nabi kadada. Hah, bid'ah, tapi bid'ah yang baik. Dan memberi manfaat yang bangsa, arti bangsa tuh yang bersifat syarak, syariat. Nah, kalau nya bermanfaat, kada apa-apa. Ini perkara agama nih tuh. Dan segala bagai-bagai kebajikan yang tiada diperbuat pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, seperti memperbuat maulid Nabi, itu kada apa-apa jar sidin. Nah, maadakan, arti memperbuat tuh maadakan maulid Nabi. Nah, berarti di zaman sidin ini sudah ada maulid Nabi. Lah, di zaman Datu Kaspul. Nah, itu kada bid'ah jar sidin. Dan berdiri waktu sampai membaca kisah Nabi. Yang berdiri asal akal. Nah, Kada bid'ah jar sidin, sebab nintu napa? Termasuk memuliakan, ta'zim, menghormati. Nah, kita berdiri nintu. Dan diparanakan, nah, arti diparanakan dilahirkan, arti diparanakan tu dilahirkan, nabi yang diparanakan, yang dilahirkan itu dimuliakan sidin, kelahiran sidin. Nah, karena kenapa kita memuliakan kelahiran nabi yang diparanakan ini? Karena menzahirkan akan kasukaan kita. Kita nampakakan bahwa kita tuh katuju, suka, serta barang yang padanya daripada berbuat kebajikan. Nah, itu satu dulu lah. Jadi kita menzahirakan kahimungan kita lawan Nabi. Lalu kita berdiri. Nah, itu boleh jar sidin. Serta barang, walaupun di zaman Nabi itu kada ada maulitan tuh, ada ya kalau. Nah, serta jar sidin ada jua di acara maulitan itu barang yang ada padanya daripada berbuat kebajikan. Dalam acara maulitan tuh nah ada perkara-perkara yang kebajikan, yaitu kebajikan tersebut tertuju kepada segala fuqara. Napa nintu? Dengan menjamu mereka itu. Ha, ya kalau. Jadi yang hadir dijamu makanan misalnya, bagus nih tuh. Makanan termasuk bab memberi makan ngarannya, ada dalilnya. Maka semuanya tiada ditolak di sidin. Nah, cuma kena ada pang kena peraturannya. Maulitan ini jangan sampai kena maadakan maulitan lalakian bibinian bagabung, campur baur. Nah, kada pinandu lagi mana bini seorang, mana bini kawan. Kada tahu lagi. Nah, tasalah nintu. Jadi ada peraturannya jua. Nah, bamaulitan sambil baruku, jangan jua sambil baruku. Lah, kada boleh sambil baruku bamaulitan. Haram kah jar? Makruh, baruku makruh. Kada pang mun haram. Tapi sebagian ulama ada maharamakan. Nah, maka itu jangan dicampur perkara yang baik bamaulitan dengan perkara yang makruh. Itu maksudnya. Lah, ini ada sampai orang yang baruku aja, kenapa aja, menuruti paguruan aja. Nah, tasalah. Pak guru-guru kita tuh kayak Guru Sekumpul, memang sidin baruku, tapi kada pernah waktu acara maulid baruku. Jadi ada timingnya, timing on the street. Ada timingnya, kada bisa sambil yang memang orang acara maulidan kita baruku di buncu, jangan. Hah, jadi ada timingnya, ada waktu-waktunya aja kita. Tetapi diberi pahala lagi mereka yang memperbuatnya. Nah, padahal zaman Nabi kada ada nintu, tapi diberi pahala. Kenapa diberi pahala? Karena semuanya masuk di dalam dalil syariat. Masuk memberi makan, masuk ada dalilnya. Bakumpulan, batamuan, silaturahmi ada dalilnya. Nah, ta'zim lawan Rasulullah disuruh, wajib hukumnya. Nah, dan kawaidnya, arti kawaid itu kaidah-kaidahnya. Nah, firman Allah Ta'ala itu nah, firman Allah Ta'ala dalil yang utama banar. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Apalagi imbah maulitan tu, imbah tuntung maulitan itu nah, nah surungi makan pulang. Imbah tu diberi duit barataan pulang setengah miliar saurang. Nah, mah bagus banar nggih. Artinya, dan bertolong-tolonglah kamu oleh kamu atas kebajikan dan takwa. Itu di antara dalil tuh. Banyak kali lagi dalil, handak mencari dalil banyak banar lah. Nah, cuma ujar Habib Muhammad Al-Maliki, kita nintu mencintai Nabi kada perlu dalil sebenarnya. Nah, kada perlu dalil. Jadi kaya pian tu nah, cinta lawan bini perlu dalil lah. Itu bini itu ya, apalagi Nabi. Mencintai Nabi itu disuruh, wajib hukumnya. Dan mana dalilnya aja mencintai Nabi hukumnya wajib? Nah, ini nah, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yu'minu ahadukum." Kada baiman di antara kalian tersebut, salah satu kalian, "hatta akuna ahabba ilaihi," sehingga aku menjadi lebih dicintai untuknya, "min waladihi," melebihi anaknya. Nah, "wa walidaihi," dan melebihi kedua orang tuanya, "wan nasi," bahkan melebihi dari istrinya, "ajmain," seluruhnya. Hah? Nabi baucap jar Nabi, nyawa tuh cinta kada lawan bini, lawan anak cinta. Nah, kalau kecintaan nyawa lebih harat cinta lawan bini daripada cinta lawan aku, iman nyawa kada sempurna. Maka membangun cinta tuh disuruh. Di antara cara membangun cinta lalu maadakan maulid-maulid tuh. Nah, supaya tadangar jua kisah Nabi, tahu jua. Sebab bila inya itu kada ditimbul-timbulakan, yang lain yang timbul. Nah, kisah bola yang timbul, cinta anak kita, generasi kita dengan bola, mencintai bola, menonton bola lebih dicintainya daripada menonton kisah Nabi. Nah, gara-gara napa? Banyak yang bola pang timbul. Paham lah pian? Nah, kada pang mun salah bola nintu, cuma bila inya tacintai bola lebih ganal daripada mencintai Nabi, badosa kita. Itu contoh bola, belum lagi yang lain, banyak banar yang fitnah dajjal nih. Nah. Oh, sekeluargaan asik banar melihat yang di Mandalika tuh. Oh. Wayah maulitan maka hambar guringan. Nah, kadalah anu luput. Nah, sekeluargaan. Yang di Mandalika semalam. Wayah maulitan nah, yang itulah keadaan akhir zaman, luput kada ini nih. Gara-gara apa? Gara-gara kurang ditimbulakan sejarah-sejarah, akhlak-akhlak Rasulullah. Jadi dengan adanya maulitan tuh kita menimbulakan, mengisahkan kembali, oh kaya ini kelebihan Rasulullah, nah kaya ini kemuliaan mujizat Rasulullah dan lain sebagainya. Maka manumbuhakan rasa cinta di diri kita terhadap Nabi hukumnya wajib. Karena mencintai Nabi hukumnya wajib, dan menumbuhakan rasa cinta kepada anak bini kita lawan Nabi hukumnya jua wajib. Nah, kita lihati ya hati kita, kita lihati hati anak bini kita, ada kada cinta lawan Nabi? Ada, tapi ganal mana lawan cinta lawan duit? Nah, pulang diukur tuh. Bila masih taganal mencintai duit, kada sempurna iman kita. Nah, nintu anunya. Artinya, tiada beriman seseorang daripada kamu hingga adalah aku, jar Nabi, lebih kasih kepadanya daripada anaknya, dan yang memperanakannya, artinya dan kedua orang tuanya, dan seluruh manusia sekaliannya. Riwayat Imam Muslim. Walhasil, nah hasil, arti hasil ini kesimpulannya. Bermula amal, ibadah, ketaatan, perbuatan yang tiada ada diperbuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tiada diperbuat oleh sahabatnya, apabila tiada, tapi apabila tiada menafikan ia akan agama, artinya agama kada menyalahkan, dan menyaksikan baginya, arti menyaksikan itu membolehkan baginya akan perbuatan tadi, walaupun Nabi kada menggawi, sahabat kada menggawi misal, tapi agama kada menyalahkan, kada menafikan, dan menyaksikan, arti menyaksikan membolehkan baginya oleh sesuatu daripada kawaid agama. Nah, dan segala dalilnya yang umum, ada yang mempayunginya, maka yaitu diberi pahala atasnya. Nah, digarisbawahi, diberi pahala atasnya jar sidin. Dinamakan ia bid'ah hasanah. Nah, jadi bid'ah nitu kada sabarataan jelek. Ada bid'ah hasanah. Nah, kaya kita tuh basalaman, misalnya imbah sambahyang. Di zaman Nabi kadada, tapi bagus kada nitu? Coba pian, bagus kada dulu? Bagus saja, asal jangan mangarasi. Artinya kan sama-sama handak basalaman. Jangan urang sambahyang disuruh basalaman, jangan. Itu kan mangarasi ngarannya, urang rukun aja kita gawi sambahyang, salaman dulu aja. Jangan itu. Nah, urang sambahyang, urang haratan badoa misalnya. Nah, kawan badoa lalu kita menyurung tangan, jangan. Apalagi kawan kita ni bapijim. Berarti sidin tu ngarannya Isra Mi'raj. Nah, asik lawan Tuhan, jangan digawil-gawil. Nah, tapi mun kawan kita tu pina pulingang-pulingang, nah ayo ja. Wah, salaman, nah kaya itu. Amun yang nang kaya itu banar, berarti kan Isra Mi'raj deh. Ah, jangan digatil-gatil. Nah, itu caranya, cara bersalaman tuh. Paham lah pian? Guring, kawan kita tuh guring, Isra Mi'raj maksudnya. Ah, Isra Mi'raj guring maksudnya. Ai, silahkan sidin asik lawan Tuhan, jangan, wal, salaman dulu, jangan. Biar aja. Ah, kaya itu caranya. Jadi ada adab-adabnya jua basalaman tuh, walaupun basalaman tuh zaman Nabi kan bakuliling kadada kok. Nah, tapi bagus nintu. Supaya napa? Nah, supaya lebih maikat silaturahmi ngarannya. Tapi ada peraturannya jua. Nah, jangan yang lakian bibinian basalaman, jangan. Karena bisa memilih. Jadi kaum ni majinguk dulu melihat ini. Nah, salah jua nang kaya itu. Dan yaitu, nah, bid'ah hasanah ini nah diberi pahala, yaitu atas ittifaq ulama. Nah, ittifaq ulama atas apa? Atas sunnahnya, digarisbawahi nah. Jadi bid'ah hasanah ittifaq, atau ittifaq itu sepakat ulama atas sunnahnya. Nah, siapa yang baucap nini, mansarahakan nini? Nah, ini Datu Kasyful Anwar, pimpinan Pondok Pesantren Darussalam periode ketiga, yang ujar Guru Sekumpul sidin urang yang 100 atau 200 tahun saikung setelah Datu Kalampayan, ulama besar, seorang mujaddid. Nah, sidin tuh bila ke atas cangang kelihatan Lauhil Mahfuz. Ini Datu Kasyful Anwar nih, bila cangang ke atas tuh kelihatan Lauhil Mahfuz. Bila sidin maanu ka kantung nih ada tarus duit nah. Mun kita kan nah kosong ja kita. Sidin tuh ada tarus duit. Wah, karamat ngarannya nintu. Hah. Banyak karamat-karamat sidin. Itu yang baucap orang yang lawan Rasulullah yaqdhatan, kada pernah tadinding dari memandang Rasulullah. Hah.